Ini ibu kayu bakarnya berarti tiap hari juga ngambil ya? Nyari kayu bakar? Nyari, Neng. Bapak yang nyari ya, Bu? Ibu Iya, juga? kadang-kadang ibu. Hey, ingat ya, dan jangan lupa untuk subscribe official GTV, like, comment, and share ke teman-teman kamu. Oke, happy watching. Neng, ibu mau masak. Oh, ibu mau masak? Iya, buat makan sekarang. Oh, ntar malam. saya ikut ibu masak boleh? Boleh, Neng. Yaudah, Tapi kotor, Neng. nggak apa-apa. Saya ikut ibu masak ya. Batuk-batuk ya, Neng. Iya. Ini ibu kalau masak selalu kayak gini ya, Bu ya? Iya, Neng. Tiap masak ibu kayak gini. Jadiin api banyak ininya, banyak asap. Iya, Maaf ya, nggak Neng, apa-apa, banyak asap ya, nggak apa-apa Neng. banget, nggak apa-apa, Bu. Waalaikumsalam. Siapa ini? Ah, halo. Neng, ini anak ibu yang kecil. Iya. Iya. Siapa sayang namanya? Sri. Oh, Sri namanya ya? Baru pulang sekolah? Oh, gitu. Ganti baju dulu? Iya, ganti baju dulu ya. Iya, iya. Ganti baju dulu. Itu Sri, berarti yang paling kecil ya, Bu ya? Iya. Oh. Dia sekolahnya juga sama nggak kayak kakaknya? Apa beda? Satu sekolah nggak? Satu sekolah, tapi dia mau kelas 1. Oh ya, dia kelas 1 ya? Iya. Baru pulang ya, kasihan. Lapar tuh dia pasti, Bu. Iya, iya, Neng. Ini ibu kayu bakarnya berarti tiap hari juga ngambil ya? Nyari kayu bakar? Nyari, Neng. Bapak yang nyari ya, Bu? Ibu Iya, juga? kadang-kadang ibu. Ini apinya kurang ke sana nih, Bu. Dia terlalu ke sini apinya. Ke pinggir. Belum jadi nih, Neng. Batuk-batuk aja sih, Neng. Neng. Iya, nggak apa-apa, Bu. Kegedean ya, Neng. Apinya kegedean. Kecilin Sekarang aja. kegedean. Gimana cara ngecilinnya, Bu? Ditarik. Oh, ditarik. Kayunya ditarik. Ibu betah ya, Bu, masak gini, Bu, tiap hari? Terpaksa aja, Neng. Gua punya kompor. Semoga ya, Bu, ya. Ibu cepat punya kompor. Amin, ya Allah. Biar masaknya nyaman, Bu. Amin, ya Allah. Ini enak nih, Bu, kangkungnya. Iya, nih. Tapi Nani nggak boleh makan kangkung kan, Bu? Iya. Di sini, Neng. Panas nih, Neng. Cara matiin apinya gimana, Bu? Nanti. Oh, nanti. Oh, gitu cara matiin apinya. Iya, matinya dipotong, Neng, apinya. Ibu masak tiap hari malam doang, Bu? Pagi Iya. juga masak juga? Kalau bapak udah datang, udah anak-anak udah datang masak. Nih, Pak, makanannya udah jadi nih. Kamu, Pak. Ya, terima kasih. Tuh. Bapak udah biasa ya, Pak, makan ikan asin setiap hari? Ya, udah biasa, Bu. Coba, Neng. Sri juga udah biasa ya makan asin tiap hari ya? Makan ikan asin aja. Iya. Ibunya kan kerjanya di situ, bungkusin ikan asin. Allahumma barik lana fima rojaktana wa qina adzabannar. Amin. Neng, Nenek belum makan, Neng. Iya. Nenek biasanya makan sama Bu? Suka makan nasi, bukan makan nasi mah muntah, Neng. Nenek. Biasanya makan sama apa, Bu? Kalau nggak pisang, kalau itu roti, Neng. Oh, roti. Nenek suka makan roti? Iya. Kebetulan nih, saya bawa bekal roti. Bawa roti. Tuh. Aku mau suapin Nenek boleh? Iya, Neng. Yuk kita suapin Nenek.
Kasian, masa kita makan nenek nggak makan? Yuk. Nenek. Nek. Udah lapar belum, Nek? Enggak. Saya kasih agak Nenek makan dulu ya. Makan dulu ya. makan ya. Ya Bu ya, makan ya. Didudukin Mbak. Suka di sini. Oh, di sini tidurnya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Fani. Halo. Halo Kak. Bu. Assalamualaikum. Bapak, assalamualaikum. Silakan Neng duduk Neng. Terima kasih. Alhamdulillah akhirnya ketemu juga ini rumahnya. Ini benar ya berarti dengan Bapak Santaki? Iya nih. Betul ya. Jadi gini, mohon maaf sebelumnya malam-malam gini saya datang ke sini mengganggu. Fani, tadi gimana udah ikutin kegiatannya Bapak Santaki? Udah tadi jualan rujak ya Pak, terus Iya. angkut pasir, Kasih. bantu ibu juga, lalu bantu ibu bungkusin ikan asinnya Bu ya. Iya. Jadi tadi aku dari kampus ke sini nyari-nyari sekalian mau jemput Fani juga. Kalau misalnya emang Fani udah selesai, ya sekalian kita bareng pulang ya. Ini ibu, berarti ibu siapa namanya? Sunaro. Ibu Sunaro, Bapak Santaki, ini anak-anaknya. Iya. Siapa namanya? Sawitri. Sawitri, yang satu lagi? Sri, iya. Ibu kenapa berlinang-linang gitu matanya? Ibu sehat nggak? Atau ada sakit? Iya sih. Ibu sakit apa? Sakit lambung. Lambungnya sakit. Iya. Udah pernah periksa belum ke dokter? Nggak punya biayanya Neng. Ya Allah. Jadi selama ini ibu sakit ditahan aja atau ada obatnya? Paling beli di warung Neng. Kalau punya duit. Nah, udah berapa lama ini sakitnya ibu? Udah lama banget Neng. Ibu takut nggak tiba-tiba nanti ibu kenapa-napa karena nggak pernah diperiksain ke dokter? Nggak punya biaya Neng. Bapak gimana ini? Ya, makanya saya bukannya nggak mau, cuma biayain aja tuh. Soraya turut prihatin ya sama Iya Neng. ceritanya ibu, kondisi kesehatannya ibu dan juga nenek di sini ya. Sama di sini aku lihat kondisi rumahnya kenapa seperti ini ya Pak? Namanya juga nggak punya biaya buat bikin. Neng. Jadi ini setengah jadi aja seperti ini Pak Iya. emang Pak? Iya, Masya Allah. Ini bocor nggak Pak kalau hujan? bocor ini yang bocor. Sebelah mana Pak? Di Ini kamar belah hujan sini nggak? bocor. Di kamar maksudnya bocor nggak Pak? Kamar enggak, cuman ini sama ini nih yang bocor nih. Kalau Oh, ini bekas skuternya bocoran. bocor. Oh, ini bekas bocoran. Neng. Bapak kalau misalnya ada rezeki lebih, aku saranin periksain ibu sama perbaiki rumahnya ya. Amin, amin. Ya Pak ya. Ya, Bapak biarpun tadi cerita penghasilannya 30.000 doang, amin. tapi mudah-mudahan nanti ada rezeki tambahan lagi ya buat periksain ibu. Anak-anaknya juga pasti doain ya. Amin. Maaf Mudah-mudahan. nih sebelumnya baru kenal tapi udah nanya-nanya hal pribadi. Tapi di sini saya peduli dan Fani juga mungkin dari tadi udah kenal lebih jauh sama bapak dan keluarga. Bu, di sini Soraya mau pamit, mau ngajakin pulang Fani ke Jakarta karena udah selesai tugas kuliahnya ini sepertinya. Ya, kita pamit pulang ya Bu, biarpun udah malam. Tapi kayak kita tetap mau pulang. Neng di sini aja nginep Neng. Nginep? Iya. Di sini aja Ntar Neng. ngerepotin lagi Bu. Nggak usah deh. Enggak Neng. Enggak ngerepotin. Tapi Beneran? kotor aja nih Neng. Emang muat Bu tidur di sini. Jadi muat-muatin aja Neng. Keadaannya kayak begini. Mungkin Ibu masih pengen kita di sini kali ya. Ya udah.
Udah malam juga sih sebenarnya Bu, kalau ke Jakarta takut juga. Jadi Ya udah malam nih. ya udah kita ya udah sore sama Fani nginep di sini sama keluarga Bapak ya. Ya Neng, udah malam tidur Neng. Iya, mau tidur sekarang. Udah Udah. istirahat udah malam. Di mana tidurnya? Di sini? Di mana kita tidur?